Qu'ei çò qu'ei un demonstratiu? De-mon-stra-tiu. N'entendes? Qu'ei pro simple. Qu'ei entà amuishar quauquarren, mantua causa. Escota! Que n'i a un! Aqueras montanhas. Ò, qu'ei aquò? Aqueras! Quan n'i a pas nada indicacion, que's ditz aqueth o aquer, com en la cançon. Bam! E adara, la seguida. Anem crompar coquets suu taulèr de la Calandreta. Adiu, quau coquet e vòles? Aqueste, aqueth o aceth? Com at pòdes véder, qu'existeish en gascon tres nivèus de demonstratiu: aqueste, aqueth o aceth, segon la distància. Donc aqueste que correspon a quauquarren de mei pròche de si medish. Tot parièr qu'utilizem aqueste tà parlar d'un moment que's viu, per exemple, aqueste mes, qu'ei lo mes que vivem. Adiu, quau camisa e vòles? Aquesta? Aquera? O acera! Com at pòdes véder, los demonstratius que pòden estar feminin o masculin, segon lo genre deu nom que segueish. Que's pòden tanben hicar au plurau, mès ne'm vaga pas, sinon ne poderèi pas cantar. Aqueras montanhas. Adara, escota com cau lo plan de l'aprenent. Açò. Aquò. Aqueste. Aquera. Aceth. N'ei pas aisit. E alavetz? La diferéncia entre acer e acera. E la coneishes?